Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Oriya Adivasi atum pen pini an kimi kecho. Lasonsi pini Phre achiklo niphai phli arni Deopani constituency keparlo Santipur pathu aklam along Deopani angkang Oriya Adivasi atum kedo-an chingrumpetsi an kimi kecho ajaimek dengpon. Bangso ajaimek adap porphai kep apor malom pen flag mate lama ingthurpon. Lapen aphi thu labangso ajaimek along ke-ongdung armu chetongdun pen alir ajam pidun. Labangso amei along Deputy Speaker Doctor Numal Momin lapen rong asar SGB, GB atum chetongdun pen alir ajam pidun. Adunthu Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin alangli ahin pen lamthe setame jai tekanglo je Nambar Bagan along setame un-an pen kachingthur amo setame puthot nanglangpon thupo puta ningjepon. Labangso amei along bang pharo pho anbak armu chetong pen ning arong kelun kekan setame peklang. News Desk Report, Karbi Anglong News. আপোনালোক সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ যে আজিৰ দিনটো আমাৰ কাৰণে বহুত সৌভাগ্যৰ দিন হয়, কাৰণ আমাৰ পিতৃ মাতৃসকলে, আমাৰ জ্যেষ্ঠসকলে অতীতত তেওঁবিলাকে ঝাৰখণ্ড, উৰিষ্যা, বিহাৰৰ পৰা আহি ইয়াত চাহ বাগানত বসবাস কৰিছিলে। আৰু আমাৰ যিটো ৰীতি নীতি, যি নিয়ম, যিটো উৰিষ্যাৰ, উৰিয়া জাতি হিচাপে যে আমি অসমত এটা বৃহৎ আকাৰে আমি আছোঁ, এটা বৃহৎ সংখ্যক আছোঁ মানে অসমত। আৰু সেই আমি কাৰ্বি আংলং জিলাতো আমি গোটেই ঘূৰিলোঁ, গোটেই চালোঁ যে যথেষ্ট আমাৰ উৰিয়া সম্প্ৰদায়ৰ লোকবিলাক বসবাস কৰিছে। তাৰে মাজত আমি চাইছোঁ যে আমাৰ নামৰ নদী চাহ বাগানত চবতকে বেছি সংখ্যক আছে, আমি বসবাস কৰি আছোঁ। আৰু সেইবাবে আমি চিন্তা কৰিলোঁ যে আমি এই যিটো আজি আমাৰ যিটো, এই যিটো নোৱাখীয়া যিটো পৰ্ব আমি আজি উদযাপন কৰিলোঁ, এই পৰ্বটো হৈছে আমাৰ উৰিয়া সম্প্ৰদায়ৰ এইটো এটা মানে প্ৰাকৃতিক কৃষিৰ লগত এইটো এটা সংলগ্ন ৰাখি এই পৰ্বটো পালন কৰা হয় আমাৰ ৰীতি নীতি মতে। আৰু সকলো একে একগোট হৈ মানে ভাইচাৰা, মিলা প্ৰীতি, এক মানে প্ৰেমৰ বাৰ্তা আমি দিব বিচাৰোঁ ইয়াৰ যোগেদি, যাতে দেশত শান্তি বজাই থাকক, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মিলি জুলি আৰু শান্তি, সমৃদ্ধি আৰু একাগ্ৰতাত যাতে আমি আগুৱাই যাব পাৰোঁ আৰু আমাৰ জাতিটোক আমি কি ধৰণে আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, আৰ্থিক দিশত, সামাজিক দিশত, শৈক্ষিক দিশত, এই সকলো দিশবিলাকত এতিয়াও আমাৰ মানুহ বহুত পিছ পৰি আছে। তাৰে আমি এটা চিন্তা কৰিছোঁ যে আমি আমাৰ জাতিটোক কি ধৰণে আমি সকলোৰ লগত মিলি জুলি অন্য জাতি গোষ্ঠীসকলে যেনেকৈ আগুৱাই গৈ আছে, সেই লগতে আমাৰ জাতি গোষ্ঠীকো আমি খোজে খোজ মিলাই আমি আগুৱাই লৈ যাম বুলি এটা দৃঢ় সংকল্প লৈছোঁ। আৰু নিশ্চয় আগন্তুক দিনত ভালেই হ'ব বুলি পেলাই আজি আমি আৰম্ভই কৰিছোঁ, কিন্তু আগন্তুক দিনত অতি সুন্দৰ হ'ব, আপোনালোকে দেখি পাব। আৰু সদায় আপোনালোকক আমি লগ পাম। আৰু সেই আমাৰ উৰিয়া সমাজ ফালৰ পৰা আজি আপোনালোকক নিউজ চেনেল সকলোকে আমি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি আপোনালোকে আহি আমাক যি সহায় সহযোগিতা আগবঢ়ালে, তাৰ বাবে আমি অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ। আমি খুবেই আনন্দিত। মুখ্য বিশিষ্ট অতিথি হিচাপে আপোনালোকে নিমন্ত্ৰণ কৰিছিলে বিধানসভাৰ উপাধ্যক্ষ, বোকাজান সমষ্টিৰ বিধায়ক ডক্টৰ নোমল মমিনক। ডক্টৰ তেখেতে কি ঘোষণা কৰিছে? তেখেতে আহি আমাক বহুত ভাল ভাল মানে এই নামবৰ বাগানৰ কাৰণে, এই আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে যিবিলাক উন্নয়নমূলক কামবিলাক কৰিছে, আগতে আমি দেখা নাছিলোঁ যে এজন বিধায়কে যে ইমান উন্নয়নমূলক কামবিলাক কৰিব পাৰে। গতিকে আজি গোটেই বোকাজান এলেত আমি দেখিলোঁ যে ৰাস্তা ঘাট পকীকৰণ হৈছে, বাগান এলেকাত মানে ভিতৰুৱা ঠাইবিলাকতো আৰু স্কুল হৈছে, আৰু অংগনবাদী চেণ্টাৰবিলাকো মডেল হিচাপত হৈ আছে, মডেল স্কুলো আমি পাইছোঁ আমাৰ চাহ জনগোষ্ঠীৰ মাজত। আৰু এতিয়া আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাক স্কুল যাবৰ কাৰণে ইমান অসুবিধা নহয়, ৰাস্তা ঘাট খুবেই ভাল হৈছে। আৰু আজি তেখেতে এটা ভাল ঘোষণা কৰিলে, আমাৰ তেখেতে পৰ্যবেক্ষণ কৰিলে যে উৰিয়া সম্প্ৰদায়ৰ লোক যথেষ্ট আমি কাৰ্বি আংলঙত আছোঁ। আৰু আজি আমি এই কাৰ্যসূচীখন ইয়াত লোৱাৰ বাবে তেখেতে এটা অনুভৱ কৰিলে যে উৰিয়া সম্প্ৰদায়ৰ কাৰণে কোনো এটা আজিলৈকে কোনো দিয়া নাই। আৰু সেইবাবে তেখেতে আজি এটা ভাল এটা ৰাইজক আশ্বাস দিলে যে উৰিয়া কমিউনিটি হল এটা তেওঁ এটা ডাঙৰকে দিম বুলি পেলাই, 25-30 লাখ টকীয়া এখন মানে উৰিয়া কমিউনিটি হল দিম বুলি পেলাই তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দি গ'ল। আৰু সেইকাৰণে আমি খুবেই আনন্দিত। Bokajan Sub Division angkang along Meri Mati Meri Desh amei mesen pen pachunpon. Bokajan Sub Division angkang along Sarupathar MAC lapen Borjan MAC along Amrit Kalash Yatra, Meri Mati Meri Desh athepi enpon pen tibuk along inghan kethap lapen tovar along armu kachejeng pemanpon. Lasonsi MAC Kadom Terangpi amethang asai hem along Sarupathar arat armu chetongdun pen armu kachejeng pangcheng pedopon. Bangso amei along Deputy Speaker Dr. Numal Momin, MAC Kadom Terangpi, Silarson Rongpi, VDC pen danglok penang an man kedo atum chetongdun. Lason thakthaksi Borjan MAC Hidipi Sericulture asai hem along Borjan arat armu chetongdunsi armu kachejeng pedopon. Meri Mati Meri Desh pu amei along EM Surya Rongphar, VDC Sonaram Singnar, Ravi Gill, 20 BN CRPF Bokajan ta chetongdun. Ase kethe pen Meri Mati Meri Desh pu ase kethe pen kehang pedoponsi ajaimek mesen pen pechunpon. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Krongphli mate four lane alongle along kecho panglim aphuthak CBI enquiry vek nangji pusi RPI activities Mahajon Kro lapen arisangho atum pen Ru Semson Sing Ingti chekimo amir biri along kachesong. Pini Phre achiklo niphai phli Thelang arni Nagorik Suraksha Manch mate thihek pen NSM mate RPI klembangphu Mahajon Kro lapen arisangho atum pen ingsamjin pen kachesong. Bangso sit-in protest along kachetong NSM amaiphu mate RPI activities Mahajon Kro pen lamthe kaningjepon ke Karbi Anglong arlo NH 39 along longle ahemphu vek mate hako ko pen kedo barim atum vek ke longledetlo. Bangso kepanglim along Tarun Rongpi ta inutlo puta jongpon. Lasi bangso aphuthak sai jokje Assam a Governor aphan panongsi pini Karbi Anglong DC arideng pi pajirdamji puta RPI activities Mahajon Kro pen lamthe paklangpon. Lasi dak angthek ke lapu helo, Omor Tisso alangli methang amen, alangli methang amen ta penang do, lapen asarpi amen, Karlitang sarpi amen ta alangli do, lo banghini pen la package 5 ta longdetsi long 1500 bak doji. Lasi alangli laso alongle komantusi kenamlo, athe ladak amonit atum kachini abang ave, Kajok Engtipi amen ke kachini abang ave. Hako pensi kenam pulote kachinineji alam ke lake avepinlo. Lasi haladak rat aphan lason bidi son kreni klem pen laso alongle alangtum cherailo. Lasi patta kedo adim tame la mondol atum abang belek belek abidi kang klem pen amen chethapdun tholo, amen kachelar-un-e adim ke, lapen ke-un-an adim ke alanglitum amen chethap laplo. Bikhek ko la Tarun Rongpi lapen laso along kacherap atum amondol do-olang. Lasi nelitum jasemet pet pen kipuji abang ke laso atovar along keklem kechokche abang ke inquiry nangji. CBI inquiry nangpo, ED inquiry nangpo, ED ke inquiry nangji abang ke lahai Tarun Rongpi atum along a passbook check lap nangpo, a don arap a passbook la hem isi a sob passbook check lap nangji ED pen. Alote dak klardakpo. Lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council pen nangli Tuliram akehai, CEM akehai, nangli hai pulote dak council pen inquiry binoi, neli ta dodunpo, reporter ta dodunpo, ha package 2 pen dak 7 an langdam nang. Kechokche isi ta ave pulote neliphan dak nangkokta noi dak ma. A police tulis pora hadak tovar pen ma nangkokta noi. Lasi package 2 pen 7 an hai pulote inquiry committee binoi, nelitum dodunpo dak la klardak klangpo. Lasi lalo, lasi la-an dak inglong aso Karbi akhei aphan kilu kelom pu kengset. Kilu kelom ta kali, kengset pu apot laso kachongthu amat ale kacho-en, laso a EM Amarsing Tisso labang ke chokchelo, lasi la longle phelang arpu pen ke alangliphan ingthan nangpo pusi nelitum chuta ningjelo, pini ta kaningjelo. Lasi la jitu package 6 pen 5 along milai pet pen Tarun Rongpi ke long 4050 bak sose a-plot alongle alangli cherai laplo. Lasi lahai ke inquiry vek nangji pusi nelitum pini lake do. Lasi kopi pusi Amarsing Tisso aphan laso arpu pen kehek nangji je non vangbom, non vangbom National Highway 627, lake two lane Amsoi Gate to Dima Hasao. Laso along ta alanglitum ladak aling hangling keklemji aphansi latum kabor-ipo, lasi laso aphrang ingthir-etji aphansi alangli laso arpu pen terek nangpo, lapen la Tarun Rongpi Mondol aphan labang ke suspension nangpo lake. La inquiry juje tik ke. Lasi laso aphansi nelitum pini kadabilo, lasi Governor aphan ta laso aphuthak ke nangli kham khedun nangji pusi nelitum la memorandum pini kipiji pusi nelitum laso ka-protest a program abang ke asai abang ke kedengpon nangkoklo. Lapen lapuson kali pini nelitum armung do-edet masi dan kangtonlo pu kali. Armung ke ilitum apor lote ko-an ma kenangji an ilitum chingrumji lapen konat an ma kedam nangji abangke laso akangsai longle tik ke nelitum abangke ingtontelo. Lake rat aphanta chechaklo. Lasi Karbi Anglong arat aphanta nelitum kachiningri abangke nanglitum sitame ningje haihe nangnelo. Lapen la four lane alam ke nelitum dele kaningje kalilo, nanglitum kadokave chinilo, beneficiary atum ta ningjelo, kaprek kaprek social organization ta ningjelo, hamphang asong atum ta jongjong ta ningjelo. Lasi ladak pini arni ingsamri pulo tangte, ingsamri bom inquiry bi haihe pulote CEM abang lake nelitum alangli ta kacherapdun do, Tuliram Ronghang ta pu matha nangkokpo. Athe kedamtang arni alangli isi alam ningje, lake ladak te alam jirvang chisi neli kaningjelo, 100 crores apot dak inquiry nang, lo nangpinoi writtenly, inquiry nang pusi alangli chipu. Lasi ladak ta alangli ningjenoi, inquiry po pu nangchechang oi, nelitum lo nangkipo. Lapen mo ta ningjelo kechokche avepinso Amar Tisso, so Tenzing Rongpi, so pine Tonu Rongpi amondol atum kechokche avepin pulote mo ta neli ningjelo, hadak nangkok do, lake neli rat aphan chechaklo, lapen Amar Tisso aphan ta kroikelo, Tarun aphan ta kroikelo, CEM aphan ta kroikelo, Maju aphan ta kroikelo. Neli kechokche, neli akoi juno kevan tap apotsi kepho nanglo lake. Lasi neli methangsi adai chenlo, organization along kacherap abangphu aphan tin ta neli kroike lake. Bang jok aphan ta kroike neli pini la e-ok epran mesen masi kaningjelo lake. Lasi neli lake chechaklo, lasi laso abang abisar dovek nangji, lasi governor aphan pidet aphi tame nelitum kedam nangji an abangke dampo, lasi klardak pen chihek pen ke lahailo, National Highway 29 abangke chokchepinlo, along pen along forest, package 7 along ke forest ta parlo eta, patta chikuri ta do, jitu NC area pu latum adon arat chethaplap ta do, lahai along nelitum kadokave tame alu dolap, lapen kaita neli thanlo, dak Silveta along alu ta nelitum chuta paklanglo, lake joma bondi lo, ladak patta kedo atum do, dak lapen lake sitha buhilo. Lasi alanglitum lahai bisar se pulo tangte nelitum kedam nangji adim anta dam nangkokpo, lake council aphan anong juno kevan puke mo nelitum aphan nangkoi longlelo. Lasi lahailo nelitum jasemet pet pen pini dak armung kachingrum o-e sita nelitum kechenglo, kevang yari ke nelitum ansose si nelitum chesong ponpo la rat aphuthak rat apharman. Lahailo nelitum kachesong lapen kedo alamthe abangke.